Titin. Guys, ako nga po guys. Nangaon sila, nangaon. Asa Sinday? Oh, Sinday pa. Banana sin, oo. So guys, ang apo nga isa guys. Rock and roll daw, rock and roll. Kiyaway, kiyaway. Kuya kayong sup-sup rock and Kiyawa, roll. kiyawa ninday ay. Yehe, kiyawa. Kiyatan na. Yehe. Uy, pakialam blind guys sa iyong papa. Masunggan ang giblog. Diba guys? Guys. Tara guys. Ako nang isa, natagap kanina sa buntag ng isa. Kaka, darasa ko. Nabuslot naman yung Manin nga. So guys, sumunawin ikaw guys. Tara guys. Maing gabi guys. Salamat. Thank you for watching.